Haaix, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih mv ziex nziaauc. Yie mbuo faaux mv ziex daaih mangc deic-bung. Aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mingh mangc oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung ninh se fungc deix nor, fungc deix nor nzueic dangh. Norm dorngx naaiv ninh mbuo zoux daaih, mbuo heuc zoux juoh oc. Mbuo mienh waac se fungc nor gorngv aqv. Lorz mv nangc buatc gorngv mbuo mienh waac ninh mbuo zoux mv gaengh ziangx. Zinh ndaangc yie zungv maaih norm video yie live stream wuov. Norm guonv yie ziux maiv duqv zien, ih hnoi yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mangc. Faaux ndor guaiv guaaic liuz, guaaic heuc zoux jiex zorngh ningv, faaux guaaic ninh mangc nziec taux ndiev mbuo heuc zoux Lai Châu Xanh naaiv. Nor hitv cingv taux mbuo yietc zungv muoz-doic caux mbuo mingh mangc gaax oc. Naaiv se ninh mbuo zoux mv gaengh ziangx. Mv deix naaiv, mv deix se ninh mbuo waac daaih hnangv. Bieqc waac daaih hnangv deix yaauc nzueic maah. Naaiv diuh jauv naaiv ninh mv nangc kuh daaih oc. Naaiv yiem ga'ndiev ga'ndiev ngau zengv ngau nzuotv nzuotv nor daaih. Huaav maaih norm ga'naaiv, huaav maaih dauh mienh oc. Zoux naaiv ninh mbuo Iu-Mienh waac beiv duqv se fungc deix nor gorngv, se dongh norm dorngx naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mbuo muoz-doic hnangv mbuo haaix dauh gaengh haaix nyungc nor mbuo daaih naaiv. Nzunc baav yie gorngv daaih horpc mv nangc zien haic beiv. Mienh mborqv zengv lorh mborqv nzox. Gorngv zuqc se yiem norm dorngx naaiv ninh zoux daaih yaauc, yaauc nyei yie mbuo aengx faaux jiex mingh mangc gaax. Laengz zingh mbuo zungv muoz-doic oc, mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc norm video naaiv yie ziux daaih bun mbuo mangc. A'hneiv meih mbuo caux yie mbuo faaux gaax diuh jauv se ninh fungc deix nor oc. Ninh mv nangc kuh mingh. Aengx faaux ndau nor mbuo maiv duqv gih cie, mbuo yangh zouv jauv faaux hnangv. Mbuo yangh zouv jauv faaux. Yie mbuo i dauh ni faaux naaiv daaih ziux diqv dien. Zinh ndaangc yie zungv live stream faaux ninh mv nangc zien. Nor ih hnoi yie zoux yie ziux zien deix daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc. Zuqc norm dorngx naaiv mbuo faaux guaaic, mbuo faaux guaaic hlang nor ninh buatc nzengc yietc norm, mbuo gorngv Lai Châu Mungv nor ninh za'gengh zungv nzueic nyei. Yiem ndau naaiv yie ziux diqv dien ndau huaav, huaav maengx wuov. Naaiv ninh mbuo zoux mv gaengh gorngv zuqc ziangx, maaih muoz-doic ninh mbuo zoux zeiv gong nyei. Ninh mbuo yiem huaav zoux gong. Maaih deix ninh mbuo yiem huaav zoux zeiv gong. Za'gengh zungv nzueic nyei oc. Mbuo faaux, maaih maanc deix faaux oc. Nor maaih mbuo mienh maaih, o, mv deix gu'mienh mborqc. Mienh aqv orqc. Mienh yiem haaix? O, yiem naaiv Tam Mbaa. O, yie mbuo zungv mienh maah. Yie mbuo yiem Sinh Hồ, Sinh Hồ Cao. Zeiz aqv. Người da đỏ ở chỗ nào đây các chú ơi? À, anh ở thị xã à? À, thế còn các cô nor Tam Ba se yiem haaix orqc? Yiem À, thế gọi là bản Bản Nậm Tam ba à cô? À, xã Nậm Tam, huyện Sìn Hồ. À, các cô là người Dao Lan Tẻn nhỉ? Vâng, người Dao, Dao đỏ à? Dao đầu bằng. À, đầu bằng ở trên này, ở trên đầu nó có một cái bằng vàng kia làm bằng bạc đấy nhỉ? À, nó giống như người Dao ở trên, ở bên, vâng, vâng. Đúng rồi. Cũng về xem du lịch gì? Chúng cháu đi chơi mà. Người yêu hay là vợ ấy? Vợ. Vợ, vợ. Tưởng là người yêu đi bỏ ở nhà. Vâng, như thế thì chết nhỉ. Đây, làm thế này nhá, biết các cháu thằng này. Em ở trên Tả Phìn mà. Vâng. Tả Phìn, Sìn Hồ ấy. Người Dao, Dao Khâu. À, Iu-Mienh, yie mbuo Iu-Mienh jieqv wuov. Ố, mặc quần hoa hoa ấy. Yie mbuo gorngv nyanc hnaangx nor wuov. Hnangv nor wuov, deix mbuo gorngv nhìn nắng orqc. Nhìn nắng. Za'gengh hnangv ndiev napv jaa wuov ndiev deix mienh orqc. Không phải, không phải, không phải tiện, giao tiện đấy. Chán zuqc aqv. Giao tiện, giao tiện nhuộm. Tiện kia thì người ta không có cái mũ kia. Đúng rồi. Giao tiện đâu, gọi bằng dao, đầu bằng. Dao đầu bằng. À, vâng, vâng, vâng. Em lại nhầm. Vâng, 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 các cô về nhá. Vâng. Nzuonx nyei orqc. Da'naaiv buangh zuqc i dauh, buo dauh mbuo Iu-Mienh. Ninh mbuo deix mienh ganh nyungc gorngv waac daaih mv doix mbuo. Hnangv mbuo mv deix, mbuo mv nyungc mv buonc mienh nor, ninh mbuo aengx gorngv waac yaauc deix. Gorngv waac yaauc naaiv se mbuo gorngv maaih heuc duqv se maaih camv nyungc Iu-Mienh caux mbuo gorngv waac daaih doix orqc. Mv zeiz aengx gorngv waac yaauc nor, haaix deix zungv yaauc nyei se nor wuov ninh mbuo gorngv deix waac naaic, mbuo heuc zoux ganh nqorngv baengh, mienh nqorngv baengh nyei mienh wuov. Dongh deix mbuo naaic se Iu-Mienh jieqv. Naaiv faaux, dauh za'gengh zungv maaih mienh daaih nziaauc. Liuz naaiv diuh jauv naaiv yie ziux diqv dien diuh jauv bun mbuo. Nzunc baav hnoi deix ziux nziaaux hlo daaih, mbuo aengx muangx mv nangc haiz yie gorngv waac aengx caux zengv ndau wuov, mbuo kungx haiz nziaaux hnangv. Naaiv lorqc. Naaiv mbuo yietc binc faaux hlang, yietc binc aengx mangc duqv buatc naaic deic-bung ziangh. Naaiv diuh jauv naaiv, caux yie mbuo yiem ndiev liuz aengx faaux taux ndau, faaux taux ndau aengx hitv nor kuonx. Naaiv ninh mbuo zoux daaih nzueic haic mv ndau aac. Hnangv mbuo buatc mba'hnoi wuov ni, mba'hnoi lamh ndau jiex loh. Zinh zorng, meih mbuo muoz-doic haaix dauh daaih nziaauc nyei fai meih mbuo daaih taux naaiv Lai Châu nor, meih mbuo oix zuqc yietc nzunc daaih taux mv norm dorngx daaih oc. Yietc nzunc daaih taux norm dorngx daaih mangc. Aengx maaih taux 110 wuov nyungc se taux guaix aqv. Faaux taux ndau guaix naaiv yie dorh meih mbuo mangc naaiv, hmuangx-hmuangx nor se yaauc haic, nzueic haic. Duqv lauh deix mv faaux jiex orqc. Mv buov dorngx se camv buonc bun mienh yiem go nyei dorngx ninh mbuo daaih, daaih mangc deic-bung nor laaix. Mv diuh se jauv mv gaengh taux guaix oc. Meih mbuo dangh zuov se mangc, mangc faaux ndau guaix, dangh taux ndau guaix aqv nor, yie ziux daaih nzueic deix. Ov, ndau maaih diuh, ndau diuh se ndie ni, mbuo gorngv dorh diuh wuov. Mv diuh naaiv lorqc. Zinh ndaangc yie maaih norm video yie ziux gorngv mv diuh se Ninh tengx mbuo, mbuo haaix dauh buoz-zaux nqorqv ndopv se mbuo dorh daaih nzaaux nor ni. Se dongh diuc lorqc. Wuov heuc zoux hieh lungh waaic nor wuov. Aengx faaux ndau guaax mangc gaax haaix nyungc. O, hitv. Maaih lamh buatc aqv. Naaiv ninh jauv faaux, aav lamh deix taux guaix baengx loh. Guaix. Lamh deix taux guaix baengx aqv. Taux ndau se mbuo mangc duqv buatc naaic, mangc duqv buatc yietc buonc. Wuov mbuo heuc zoux lai châu xanh aqv. Huaav se laangz, maaih deix jaa-miuh laangz, maaih deix mbuo mienh haic. Mbuo mienh nqorngv baengh se yiem mv buov dorngx. Ninh mbuo zorpc zengv caux jaa-miuh haic wuov deix janx nie zungv yiem naaiv. Yie maaih maanc faaux, dorh zengv meih mbuo mingh mangc. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic meih mbuo yiem go nyei nor, meih mbuo daaih taux naaiv Lai Châu nor, oix zuqc daaih oc. Oix zuqc daaih yietc nzunc norm dorngx faaux naaiv hlang daaih mangc deic-bung yaauc nyei. Meih maanc faaux oc. Naaiv yie dorh zengv meih mbuo faaux mangc. Norm video naaiv yie hnangv live stream nor, weic zuqc naaiv dorngx dauh za'gengh nzueic haic nyei. Naaiv yie mv japv guangc aqv. Mangc gaax ndau wuov, meih mbuo buatc nzueic gorx. Yietc norm mba'hnoi zingh dorng ndortv jih, hnangv deix ziux daaih ninh aengv aengv nyei nzueic nzueic nyei ni. Gaax naaiv nzueic gorx. Wow. Naaiv gaax naaiv nzueic gorx. Mv jaax nziaauc aqv, yie faaux zorqv zengv nyei kaqv faaux ndau guaix. Naaiv qiex beqv haic mbuo mienh muoz. Faaux yietc norm jiex zorng. Yiem ndiev ndiev ni. Yiem ndiev ndiev faaux. Ndau maaih dauh janx ninh gix zengv cie nziex. Naaiv yaac naaiv faaux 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 yietc norm zorng. Liuz ninh faaux beqv nyei. Za'gengh huaav nor ga'naaiv nzueic gorx orqc. Lamh taux aqv. O, norm dorngx se baengh lorqc. Yietc norm baengh. Ninh mbuo zungv aengx zoux haaix nyungc yiem ndau guaix beiv mv hiuv. Zoux mienh yiem ndau guaix beiv. O, naaiv se yietc norm baengh lorqc. Liuz meih mbuo yiem naaiv meih mbuo mangc duqv buatc nzengc. Huaav. Yie jiex deix ndau daaih review din bun meih mbuo mangc. O, ga'naaiv. Bun meih mbuo mangc diqv dien ndiav, ndiav nor dorngx se gaang zoux daaih bun mienh muoz-doic yiem naaic hopv zaah haic. Naaiv, janx zoux daaih bun muoz-doic yiem naaic hopv wuom hopv zaah. Yiem naaic norm dorngx se mbuo zungv mangc duqv buatc nzengc ndiev. O, mangc duqv buatc nzengc ndiev buov biauv naaiv nor. Naaiv ih zanc nyei janx se ninh mbuo guai, ninh mbuo lorz dorngx hlang nyei dorngx daaih zoux biauv, zoux biauv daaih yiem zengv bun mienh mangc nziec mangc deic-bung lo haic. Ninh mbuo lorz duqv nyaanh camv oc. Naaiv se lungh muonz zanc, lungh muonz zanc daaih, mv baac ninh mbuo mangc mv nangc nzueic. Mangc mbuo mbuov wuov. Naaiv se yietc norm domh mungv, yie mbuo heuc zoux Lai Châu mungv se naaiv lorqc. Dongh hnangv yie zungv gorngv aengx taux zengv yie zungv maaih video yie ziux, maaih video yie ziux daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc wuov se dongh naaiv. Norm dorngx se hlang haic nyei. Mv diuc jauv, Naaiv yie mbuo daaih wuov, cingx yie mbuo daaih maaih yietc norm, yiem ndau faaux naaiv nziex maaih i norm kilometer wuov nyungc bei. Naaiv yiem ndau ga'ndiev, ninh ngau ngau nzuotv nzuotv wuov. Naaiv oc, hitv mbuo mangc deix se i norm nqaang wuov, dongh hnangv yie zungv maaih video yie live stream wuov. Dongh naaiv lorqc. Naaiv dorngx se hungh jaa zoux gong wuov lorqc. Meih taux naaic aqv orqc? Taux naaic aqv orqc? Ndau se za'gengh mangc buatc nzueic nyei oc, mba'hnoi huaav wuov ni. Nzueic haic. Buatc mbuov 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 nor. Naaiv bun meih mbuo mangc yietc norm baengh oc. Hnangv deix lorqc. Yie aengx ziex norm dorngx, ziex norm gorqv daaih, ziux daaih bun meih mbuo yietc zungv mangc. Wuov.